Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws yom. Ntawm no ces yog kuv lub tsev na, kuv lub tsev yom, lawv twb ua tau lawm na. Cov kwv tij phooj ywg lawv tuaj nrog kuv ua ces lawv twb ua tau lawm yom. Xov dog dig li no xwb na. Tsis muaj nyiaj ua zoo thiab ces lam ua dog dig li no xwb os. Vov los tsis txaus thiab ces muab ib txhia qub coj los vov rau cag tsev mov no yom. Chav no ces yog tsev mov na. Chav tom no ces yog tsev mov. Chav tsev loj, tsev nyob ces yog chav rau tom no yom. Lawv ib txhia ces lawv xov rau tav yom, xov tso cov txiag no xov rau tav tab sis tsis muaj nyiaj xov rau tav ces xov rau ntsug li no xwb. Es kuv muab xov ua ob tawm no xwb yom, ib tawm hauv qab no ib tawm saum toj. Ntawm no ces yog lub qhov rooj tag na, lub qhov rooj tag na. Nyuam qhuav ua tau xwb tsis muaj dab tsi thaiv ces los xov tej txiag tej niag vuas no coj los mus thaiv qab fab hauv no xwb kom tsiaj txhob los phov tau tsev xwb. Chav tom no ces yog chav tau maum kaum na. Chav tau maum kaum los pem kev los, los pem kev no los pem no ces yog pem lub tsev ntawd na. Pem no ces yog lub tsev ntawd yom. No na, pem yog peb lub tsev ntawd na. Peb lub tsev ntawd hauv peb zos yom. Nyob kiag ntawm kuv tsev no na, kuv lub tsev ces yeej nyob ze ze kiag ntawm tsev ntawd no na. Kwv tsev ces ti ti kawg li na. Kwv tsev ces ti ti kawg li no yom. Tsis tau av khawb lawm thiab ces av tag li no xwb yom, khawb ces tso siab siab pem no ces khawb tau ces ua tau ces muab nam los sab pem no ces sab pem no ti ti heev li yom. Coj peb mus saib hauv tsev na. Hauv tsev no ces zoo li no xwb na. Kuv ua fab tsawg tsawg xwb yom, lawv ib txhia ces lawv ua fab ntau ntau na. Lawv ib txhia ces lawv ua ib tug fab, ua ib tug ncej lus nyob li rau qhov ntawm no thiab yom. Nyob kiag rau qhov ntawm no na, nyob hauv no rau saum no yom, tab sis kuv tsis ua. Kuv tsis ua ces kuv ua tib tug no xwb yom, ua tsawg tsawg li no xwb, ua ntau ntau los yus ua, yus laj laj ua thiab xwb, laj laj kwv ntoo xwb. Nyuam qhuav ua tau kiag li no xwb ces twb tsis tau ua tiav hauv no na. Hauv no ces xav hais tias tseem yuav xais hauv no thiab no yom, tseem yuav lab neg na yom, lab neg no yuav xais xi mas rau hauv lub plag tsev no thiab ces twb tsis tau kho tau, twb tsis tus zoo li na. Lam nyob tam li no xwb ces mam li xais rau tom qab yom. No yom, no ces yog ua ib lub qhov rooj no thiab yom, tab sis kuv tsis ua yom, kuv tsis ua ces kuv txeev kiag li no xwb. Lawv tej tus ces lawv kuj nyiam ib lub qhov rooj thiab tab sis ua tau ces yeej zoo xwb tab sis kuv ho tias tsis ua no ces kuv cia tsis ua yom, tsis ua lub qhov rooj no yom. Tsis muaj nyiaj ua zoo ces lam ua dog dig li no lam nyob xwb na. Nej tus muaj nyiaj nej tus ua tau zoo zoo no ces nej pom ces ntshe nej yuav hais hais yom, nej ib txhia yuav hais hais tias cas ua phem luaj los tseem muab thaij rau nej saib thiab na yom, tab sis ua li hais koj txawm ua zoo zoo los yus nyob yus li, ho koj ua dog dig li no xwb los yus nyob yus li xwb yom. Koj lub tsev zoo zoo los koj nyob koj li ntawd xwb twb tsis pom zoo qhov twg tuaj na yom, tsuas yus hais tias yus lub tsev nws zoo nkauj zog no xwb yom, twb tsis muaj dab tsi zoo li thiab na yom, ib yam ntawm li kuv xav na. Ces yus lam ua li no lam nyob xwb os. Tej no ces mam li xaiv na, yuav xaiv tab sis mas mam li xaiv tom qab no ces yog twb tsis tau tau ua na, nyuam qhuav ua tau no xwb ces tos ntu puav rau mam li ua yom. Tsis muaj nyiaj ua qhov rooj zoo ces lam ua cov qhov rooj dog dig no xwb na. Yog tias koj ua cov qhov rooj zoo zoo ces ib lub qhov rooj no nws yog tsib rau caum tej ntawd nyob los yom, ces yus kuj ua tsis tau thiab na ces lam ua li no xwb yom. Lam ua li no tsuav kaw ruaj xwb os. Ces lam thaij me no rau nej saib xwb yom. Tus tsis nyiam los ho txhob xav li cas na, ho tias tus nyiam los kuj ua tsaug, ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws na. Mam li nyob zoo sawv daws, mam sib ntsib dua lwm zaus na.